Осквернители зиярата эвлияъ Янгульби-Хаджи, да будет возвышена его святость, сегодня представили перед жителями самого многонационального района республики. В центральной мечети собрались все, кто решил выразить своё негодование в отношении поджигателей святыни. Телефон хӀунех динарг эхна шу а яьлла, интернет чухула цхьамма цхьа хьехам бой, цхьа имам воле, цунна тӀехь дӀахьо гича хуьлу вай, и ойла я, и мила ву, цо диънарг хӀун ду, цунна тӀехь бозуш болу Ӏелам нах хӀун боху, вайн чохь болу дешна нах хӀун боху, оцунга ладоьгӀна хӀума ца деш, иштта цхьана хӀуманна тӀаьхьа а бовле, шайн дайша бохург а ца деш, тахана и диъна хӀинца хӀокхаьргахь Дала вай юьхьӀаьржонах вай лардойла, тахана дуьненахь, кхана къематан дийнахь Дала юьхьӀаьржонах лардойла вай, хӀокху чохь даьлча хӀинца хила хала долуш, хӀинца дийца хала долуш хӀума ду-кх, хӀинца хӀокхарна тӀехӀоьттинарг, хӀокхарна лелийнарг. Мечеть, рассчитанная на 3000 человек, почти заполнена. Все присутствующие задаются вопросом, как молодые люди решились на поджог святыни, посчитав её существование проявлением многобожия. Начальник шелковской полиции рассказал собравшимся, что родители должны знать, чем занимаются дети, и быть готовыми нести ответ за их действия. Вайн пачхьалкхехь иблис дуй, и даьржа ду. Иблис хӀун ю? Аша тахана дийнахь шайн тӀаьххье бежана дӀадухке, шайн берана оьцуш йолу телефон ю. ТӀаьххье бежана. Кхобуш болу етт боь вай, хӀун а йоь нанас шен бераш кхечелар гӀо ду, оьшуш ду олий, и телефон оьцуьйту. ТӀаккха цунна тӀехь дола ца до вай. И бер дӀадижина ду олий, юргӀан кӀел дӀадижадо вай, оцу кӀелахь и бер хӀун деш ду ца хьовсу. Дика хьовсийша, ладогӀийша, варра телефон кегош бу шу. Оцу телефон чохь зулам. Тахана вай хӀорш имане бале арадевлла дац, республика мел ю. Я хӀорш богӀур бу аьлла арадевлла а дац. Вай стенна арадевлла? ХӀара санна йолчу буьйхамашка хӀорш кхелаш ца дедийта, кегийчаьрга дӀахаийта, баккхийчаьрга шайн кегийчаьрга дола дайта. Баккхийчара зерат дагор дац. Шейх Янгульби-Хаджи, да будет возвышена его святость, родился в середине 19 века. Он провёл 13 лет в уединении, чтобы духовно приблизиться к Всевышнему. Всю свою жизнь он призывал людей к укреплению веры и мира среди людей. Богословы задаются вопросом, как человек, называющий себя мусульманином, мог решиться на поджог святыни. Вай бусалба хир долуш ма дац ойла еш ца хилла аьлла. И АллахӀ вайна вовзийтарг, и Мухьаммад вайна вовзийтарг. И ойла еш ма бу. ХӀо дуьнен чохь уггаре кӀезиг рицкъ диъ болуш болчу ойла еш, цхьа ойла ву и гӀо баьхьаш. Маргъибат чохь олуш хиллера цо шен накъосташка. АллахӀ Дела вара ша хӀо Маргъибат чохь рицкъанах цхьа а кепара бат бохур йолуш ма вацара, АллахӀ Дала марха лацар, марха дастар шен хеннахь деца аьллехьара. Хьан дуьйцу хьан велтаг? И бусулба а воцуш, и керста а воцуш, и гӀазкхи валахь ма вагий. Ахь и вагийча вай хӀун зе дийр дара цунна? И велла вала ма валла цунна, чохь са дац цунна, дегӀ лазор долуш дац вай хӀуъа дичи. Богословы едины во мнении, что этих поджигателей вся республика должна знать в лицо. В один голос они заявляют, что никому не позволят осквернять святыни, а тот, кто всё же решится на подобное, станет изгоем для всего общества. Асан Эльбукаев, Зелимхан Закаев, Новости.